Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Lockdown ni bagwi Tiprasa kamirogo tongnai Tiprasarok mase manai wngwi tonglaikha. Omo haino mangpili nukjakha Mungia kami Daisat colony o. Amchaini khoroksa sikla kok silchakha, coronavirus ni bagwi ma chaya le ulni kok si twi manai wngwi se swkang thwi painai hwnwi kok sawi khwnarikha. Choba, choba, tongthai hani choba, thangwi tongnani choba, ukhwima bai choba, choba thangmung kwrwi Tiprasarokni. Choba khainai khe sak rangna nangnai, phiya hayung gwnangwi coronavirus erwi tongma bai choba khainani bagwi chamung kwrwi Tiprasarokni ogo. Haste kitingwi lockdown wngma bai kwrwijak Tiprasarokni tong halok belaino sitaka. Coronavirus bai thwinani swkang tabuk ukhwima bai se choba khaima tongsio Tiprasarok. O chobao baksa thwi se tongbaikha. Thangnai sal kisa romwi Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bwkhaktwi ma chaya ma nwngya Tiprasa lukurokno chubajagwi phaikha. O chubamungno phologwi tini April talni puila salmari sangrong salo Swrangchati koktwma channel ni bwkhaktwi chubachu mankha Mungia kami RD block o khopjak Halodia ADC village Daisat colony kamini. Lockdown ni bagwi o amchaio tongwi tongnai Tiprasarok ma chaya ma nwngya wngwi tongpaikha. Bol phalwi chanai, mwkhwtwng phalwi chanairok ajimung lama mwthakjagwi thangmakha. Hachwk beser basaro thangthokya phaithokya kamini Tiprasarok tabuk tong kosobo kesepjak. O tong kesep jorao Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bwkhaktwi chubachu manwi channel no hambai rwkha amchaini tong kosok Tiprasarok. Belai belai kheno hambai. Tini chini o jaga o Doisat colony amchai hinjago Holodia ADC village ni under. O jaga o tini phai je mairum bak phaikha je ma chaya ma nwngya wng tongnai wng je lockdown wngjak, je curfew rijak, coronavirus ni no twiwi. Aboni bagwi ma chaya ma nwngya rokno tini o jaga Swrangchati channel rok borok phai tini oro je ma chaya ma nwngya wng tongnai rokno kisa misa phano borok phai tini 5 kilo khaiwi o jaga phai borok tini borokno ma chaya ma nwngya wng tongnai rokno phai borok chuba phaikha. Hingke tei lai thanai je wng amchaiyano kisisa salsa swkang o, o jaga bo haino hai Swrangchati rokni chubamung bai khaiwi SDPO saheb rokno twi oro je jara ma chaya wng tongnai rokno borok phai chuba phaikha. Takhukni bumung khe? Ani bumung Budurai Debbarma. Mo kamini bumung? Mo kamini mung Doisat Colony Para. Ina belai hambai, chwng tini mairum malai tong, mairum bakjaklai tong kha, aro chwng mairum malai, tabuk mairum malai. Eko ma chaya ma nwngya rok tabuk eko jono kisa kisa chwng baklai kha. Borok bakhang khai chwng kisa kisa kheno mankha, tabuk chwng mairum baklai tong, eko baklai pai nai tong kha. Nini bumung khai? Ani bumung khai Anjali Debbarma. Nini bwsaini bumung khai? Sushil Debbarma. Mo kamini bumung tamo? Mo kamini bumung khai Doisat Colony kami o bo. Chini Sonpara amchaio tini jotoi Swrangchati no chwng hambai ma rwo. Borok tini sa jotoi chwngno kisisa mai bwtwi khani drop chwngno chuba phaikha. Takhukni bumung khai? Ajit Debbarma. Mo kamini bumung tamo? Eko chini mo Doisat Colony bo romjago, Sonpara romjago, abo mane Doisat Colony hinwi mano. Je besibak choli tongo khai Doisat Colony ta. O amchaio lockdown ni swkang bo juda juda jwngjal bai kubuljak. Amchaio nwngjaknai twi kaham kwrwi, thangphai kaham sep kwrwi. Haini bai kokthumni bisingtwi nwngjaknai twi tei thangphaini bagwi rung kaham sankha amchaini Tiprasarok. Aboni bagwi ba lukurokno tam sanani. Eko chini oro to tabuk twi se nwngnani kwrwi, corona virus ni le thwra thwi thwiya, chwng to twi ma nwngya ni se swkang thwigranai. Mai ma chaya le tamo hwnma hai twi ma nwngya teibo dorok kuk. Eke chwng to ayang na para ni borok iko ayang para. Eko mo chali chila phila himo wa kosok mosok. Oborok bai bwrwi rok ahai twi rogo kwlai lai. Kola rok bag rok sim box hai borok khe twi rogo hiyogwi par khlai twi rok iko oro ni twlang ma nwng phai sar iko bono. Chwng o twi kinarni twi, twima kinarni dalamni twi phaimano ma nwng phaio. Hai khe bo mo chali bo yang nani borok rokni jodi se tu ayang naro thangwi tu phaijak hwnkhe chwng ayang saka o ko Sonpara ayang rokni naharwi ma nwng phaio, ayang kol kaisa tongo, hokol chuktiwi ayang kaisa baraya kol. Hwnkhe ayang rogo ma thango. Hwnkhe hainte twini bagwino besirbak somosya. Hwnkhe mini duty kaisa tongma bo abo je waisa derai thamani swnamjakya, kebo namo naiphaiya, sabo swnamjakya, kebo swngnai bo kwrwi aboni bagwi. Takhuk norok oboni twiwi haste haphangno tamo kok kwcharna muchung? Haste haphang to chwng tabuk twini bagwi kaham khe chwngno somosya no somadhan khe rikhe to belai kaham kok. Haikhe chwng twi rokno kaham khe mana muchungo ta, tak haphangni thani chwng abo koimung riwo ta. Hwnkhe norok je tabuk yang nani aina ro chali kosogwi ma thango ba nwng tabuk abo hai kok saka. Norok nuka rok manani twi rogo khe bai kok rok sa salaikha MLA yakhai ba chini montri yakhai ba kami amchaini leaders rok bai. Aboni bagwi je nongni twini tamo somosya wng tong, tamoni bebosta kwrwi wng tong, kebo taksuk jora twi chwngno swngphainai bo kwrwi kho, saphainai bo kwrwi kho. Hwnkhe chwng sabono sanani, sabono saya chwng abo saibo maya kebo chwngno twi de ma nwng, mai de ma cha abo bo swngphainai kwrwi kho. Hwnkhe chwng sabono sanani sanya chwng saimaya chwng ta kebo ma salaiya kho kebo aboni kokno. Hwnkhe oboni yagulo chwng swrang chatino belai belai kheno ang paiphlaiya hambai ma rio. Tamo hwnle tini swrang chati song phaiwi chini oro belai machaya manwngya bibranti no nugwi borok tini 20 family no 5 kg khlai mairum bagwi tongphaio. Borok tini hotatsa phaiwi naiphaiwi nugwi obo hai somosya rokno nugwi borok tini mairum 20 family no 5 kg khe bagwi tongphaio. Takhukni bumung khai? Ani bumung Rajkumar Debbarma. Puilano swrang sati hambai. Chwng khai ko je corona virus hinwi nokni mo nongkhor ma liya, hwnkhe twi rok bai ko biyal wng baikha. Oro waphang bo kwrwi, rung bo kwrwi, twini bagwi jokhon problem wngkha chini oro. Hwnkhe ayang bridge tongma tongo abo 1 kilometer moton kao chini omo para bai. Hwnkhe twi bo kaham khe ma nung liya, hwnkhe eko haino bazar o bo thang manliya, thang hwnkhe police rok bai bujago, riphrikjago. Hwnkhe haino tuktak khai chwng agi kam khai chajakmani. Hwnkhe kam khai chamani hwnkhe chwng kam khaima ba bolo phal manliya hwnkhe no eko tabuk khai mairum maikhe jotono short wng baikha, twi rok problem wng baikha ta chini oro. Jotono no koijao ang oro kaisa twi par wngnani bagwi bazar rok thangna bagwi rung kaisa mano muchungjago. Hwnkhe tini eko swrang jati, tini oro eko swrang jati rok chwngno je machaya no 5 kg 5 kg mairum rok bago, eko berma rok bago, bithi rok bak tongphaio. Takhukni bumung khai? Ani bumung khai Niharanjan Debbarma. Hwnkhe o kamini bumung tamo? Kamini bumung khai Dosot Colony. Biyal mungsaya Tiprasarokni phiya corona virus ni choporomungo Tiprasarokni bagwi belaino tong kesep tubukha. Hani bai hapang tei kha kuwa rang ri gwnang Tiprasarokni phasing tabuk mokol lokjak chubachu manani bagwi. Haiya khe corona virus bai thwinani swkang ukhuma bai se thwna nangsinai Tiprasarok hwnwi salai tongkha uansuk kwrwng Tiprasarok. Tabukni o jorao Tiprasa amchairogo tongnairok masa ya manwi ya wngwi tonglaikha. Tabukni o jorao Tiprasa amchairogo tongnairok masa ya manwi ya wngwi tonglaikha. Samung kwrwi, chamung kwrwi, masa ya manwi ya wngwi tonglaikha. Teliamura bwkhakstini Mungia kami block bisingo tongnai kamirogo. Kaisa bwkhago hapang naikolnaini bwkhaktwi juda juda chubamungni yapri naharjagwi tongo. Mairung, dal, somrok bangjagwi tongo. Aboni bagwi wngya phano kisaswk bohok supungjagwi tongo. Omo haino nwichi chuku Krishnapur Bidhan Sabha khopjak Mungia kami blockni Hajrapara Kagrasora 43 mile Tipra bosti Mungia kamio nwichi chuku mondolni bwkhaktwi mairung, dal, som, thok, mwkhwtwng, thaikwthwng bagwi rijakha. Aro thangwi manjakha nwichi chuku Krishnapur Bidhan Sabhani MLA Doctor Atul Debbarma, BJP haste committee ni adong Bikash Debbarma, mondol tangphangkra Rajkumar Sarkar no khobwi kubunirok. Borok gwnang mangse ta nang norok baba. Tata, tata. Tata. Mo chwng lockdown paima pore chwng proshasonno sibir khaiwi nokni je ration card kwrwi, ration card chwng bebosta khainai. Chwng nukha ration card. Ta ration card na. Oi, bogla. Ta iro bilai tang. Next. তরুণ, তরুণ। তরুণ। আমরা আমাদের এই যে কৃষ্ণপুর মণ্ডলের মধ্যে এই যে 18 মুড়া রেঞ্জ, এটা আমাদের এখানে হাজরা থেকে নুনাছড়া পর্যন্ত, এখানে প্রায় কয়টা আমাদের গ্রাম পঞ্চায়েত? 10টা মতো গ্রাম পঞ্চায়েত। তার মধ্যে এইসব দুর্গম এরিয়া, এই দুর্গম এরিয়াতে অনেক পরিবার আছে যাদের এখনো কোনো রেশন কার্ড হয় নাই, তাদের এপিএলও নাই, বিপিএলও নাই। এই অবস্থায় তারা সরকারের থেকে যে সাহায্যটা পাওয়া বা বর্তমান সরকার যে অর্ধেক পরিমাণ চাল ফ্রি দেওয়ার যে সুযোগ সুবিধা দেওয়া হয়েছে, ওই সুযোগ সুবিধা পর্যন্ত তারা পাইতে পায়নি, যার কারণে অনেকেই এখন ভুক্ত অবস্থায় আছে এবং অনশন, অর্ধ মানে ভোজনে আছে। তার কারণে আমরা বিজেপির কার্যকর্তারা সবাই মিলে একটা সাহায্যের হিসাবে এখানে এলাম। তো আমরা এখানে 7 কেজি করে চাল আর লবণ, শুকনো মাছ, মরিচ, একটা সাবান, একটা বিস্কুটের প্যাকেট, এরকম নিত্য প্রয়োজন যেটা ইমিডিয়েটলি দরকার, তার জন্য ছোট্ট একটা আমাদের থেকে সাহায্য। এবং আমরা এরপরে আমাদের যে এখানের বর্তমানের যে এসডিএম, এসডিএমের সাথে অলরেডি কথা হয়েছে এবং অতি শীঘ্রই যাতে তাদের কোনো একটা পার্মানেন্ট ব্যবস্থা করা যায়, যাতে তাদের রেশন কার্ড করা যায়, তার ব্যবস্থার জন্য বলছি। এবং তৎকালীন পর্যন্ত যদি আমরা কোনো খাওয়া দাওয়ার বা ওই রকম চালের কোনো ব্যবস্থা করাতে পারি, সেটা গ্রামে একটা কমিউনিটি লেভেলের কিচেনই হোক বা তাদেরকে প্রত্যেককে যদি আমরা সেইভাবে চাউল দিতে চাই, সেই চাউলই দিতে হবে। এটা যদি সুবিধা হয়, তো এই ব্যাপারে আমি আমাদের যে খাদ্যমন্ত্রী মনোজ কান্তি দেব বাবু, ওনার সাথে কথা বলেছি, উনিও এ ব্যাপারে আশ্বস্ত দিয়েছেন যে হয়ে যাবে। তো আশা করি কাল পরশুর মধ্যে তাদের একটা সরকার থেকে যে সাহায্য পাওয়া, সেটা হয়ে যাবে। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Swrang salo Khowai Tulasikor khopjak Sokia kamio Dealer Association ni luajimung bai mairum dal detorok bagwi rikha kwrwi nukhungni lukurokno. Tiprasa kami amchairogo Tiprasarok machaya manya wngwi tongma jorao kha kuar dophano hamjaknairok twrwk twrwk bwskango agwi phai tongo. Omo haino swrang salo Khowai Tulasikor block khopjak Sokia kamio Dealer Association ni luajimung bai mairung dal detol bagwi rijakha. Borogo serba khai mairum rijakha a salo. Chubamungo chuba phaikha Tulasikor block ni BAC chairman Pradip Debbarma, Dealer Association ni secretary Molendra Debbarma tei Mothani kasku Pradip Debbarma no karwi kubunirok. O Sukia kamingo thansa wngmankha hai se chini Tulashikhar block ni dealer association ni bodol chwng dealer rok oro pal khaiwi phaikha chini party IPFT ni uddoge chini dealer rokni muchungmani bai chwng oroni borok rok jara kwrwi, ei je corona virus ni mohamari ni bagwi onek borok no nok hukni okhor maya, kam kaj khai maya, chana nungna bo koba kochi wngma bagwi chini kaisa muchungmani bai kaisa uddog naharwi chwng oro phailaikha, jate bongno chwng kisa chubachu riwi mannani hinwi. Amtwi hinwi no chwng tini oro o chubachu riwi tongo. E chubachu o chwng je jani matwi khai chwng kisa tulaikha, mairum, hwnkhe dal tei Dettol saban. Ao chwng obo muchugo chwng pholoknani, oboni bagwi chwng teibo salai tongo. Chini rajyo committee torof thaibo chwng salai tongo, chini dealer association ni, jate chwng tei kubuni jaga bo omtwi hai kheno kisa misa chubanani hinwi chwng chonglai tongo. Tulashikhar block o chini Indigenous Dealer Association o 26 jon chwng tongo. Corona virus ni je lockdown ni ukologo chwng bibinno para amchoi, orthat nokni sikari purbo ni under o mo Sukia kaming kaisa borok awareness khaikha yapharmung panda, hwnkhe jotono hambai, hwnkhe o corona virus no hoite chwng rokha mana hwnkhe norokno ang koyo, jahate mohai khe mask thuklumnani bagwi, jodi o mask kwrwi khai, iko mohai ekta rikutu tongo, abono sabon bai kaham khe suinai, wngo totra phan tindi, jahate bukhuk o muti khe khowoi narwkdi. Karon mohai ekta virus sara India, sara biswo tabuk sok twi kuno vaccine toiri wngya kho. Mo belai kirima sisa. Aboni bagwino norokno ang koyo, jahate sob somoi baire thangbo yagrok kaham khe suinai di. Hwnkhe bishes khe chini okra chakra rok ang sana muchungo, norok to hati bazar rogo thango. Kiphilmani ukologo nogo habya sikangno ekdom bishes phano sapan bai yagrok kaham khe sudi. Karon bazaro thangkhe onek borok bai thangwi chwng malai laio, aro hoite bo chwng ruk rok sorai phaina tongo. Phiya phaikha khe chwng bihik bwsa hoite jotono thwi painai. Aboni bagwi bo khub sabdan. Hwnkhe tei kaisa khe para amchaini borok rok chwngno sao je mo hai corona virus chini para rogo phaiya. Abo kok ya do. Mo jotoni bagwi ekta sabdan. Tamo hinde chwng bazar thana nang ble thangwi aphano aro hoite virus phano sorai mano. Bo kuno yak bara bai, bo kuno dealer ration sul hoite ya. Bokni janjani yak bara ni hoite kisa thumlainai norokno chubachu rwnai phaikha. Borokno ang belai hambai, jotono hambai. Nokni mo kami amchai rok hwnkhe? Abo kai chini wngkho Beherabari Gasaban, tei abo Komla Bagan hinjak kha. Acha. Norokno tini o jaga o bwswk rok khai norokno chamung tei yak sumani saban. Tei norokno tam tam rok chamung rijak kha norokno tini o dealer rok, nokni dealer rok? Mairum tei sapan tai ta. Mairum bwswk khe ri norokno khorogo? 5 kg rwngano. 5 kg khlai. Tam hin sana. Tei tam thikhe sana ta. Tam ko. Kota koroi wngoi ko chuba kha kisa ano. Joto non chwng chuba kha ta. Abo bagwi kota. Kota ko chuba kha ta tabuk. Lockdown khlai rwjakma bai coronavirus bemar yakni yoknani bai khlaijakmani borok bai borok malai maya hinkhe kisaswk o bemarni yakni yogwi da mano hinwi Khowai Skolasikhor Green River Society mothani bwkhaktwi o kamini lukurokno kisaswk sichamung kok awai khlaikha. Oro manjakha Khowai Tulasikhor block ni chairman Pradip Debbarma, Green River Society ni kasku Joydeep Debbarma, tangphangkra Gobin Debbarma tei Tulasikhorni sak hamnainairok. Ar pore Sanjit Tati. Satino, tini oro phai manjak phaimani bagwi. Chwng tini Green River Society kaisa awareness campaign organize khaikha chini Joychandra Sodar Para o. Chwng oro phai manjak phaikha tinta parani, Chandronath Thakur Para, Joychandra Sodar Para tei Bishnuram Sipai Para. Utlabari bo tongo na? Chwng oro tinta charta parani phai manjak phaibaikha oro. Hwnkhe chwng tini bisi bak maya phano chwng mairung jono 5 kg khe bak kha, je poor family no, poorest of poor family rok chwng 5 kg 5 kg khe mairung bak kha, sapan bak kha, erpore mask jeta bishesh dorkar tabuk o je lockdown period o, jephuru phano o je mask bakmani karon khe jephuru chwng nokni ongkhor thangkha, tei chwng o je social distancing no maintain khlainani bagwi mask kaisa bak kha, erpore o sapan rok bakmani khe to hand wash to frequently chwng suna nango. Khe abono chwng aborokno kisa awareness khlainai chwng bono sapan rok ma bak kha. Omo hai mane je bwkha kaham, je kha kuar borokno chwng koinai, je chini Green River Society chwng anytime ready tongo, je bongni sahajyo ma hwnkhe chwng anytime, anywhere chwng thangwi nai, omo hai kaam rokno chwng teibo khlainani hinwi chwng chaitoknai future o thinango. Chini society ni bisingtwi chwng obo message rina muchungo, o awareness camp ni bisingtwi je o je bemar, o je corona virus, obo actually obo ekdom tamni sanai mo ekdom new virus, mane o je agini virus ni obo 1000 times mane teibo deadly virus obo, o je virus tak je corona hini tak je world o je threat kaisa wng tongmani. Hwnkhe obono no mane ang joto je para tongnai rokno o message rwna muchungo je o je virus ekbar manjak kha hwnkhe obo to tei hamnani lama hamya obo. Tamni khe tabuk se jora chwng bithi bo kwrwi kha oboni. Hwnkhe aboni bagwino kaisa saying tongo, "Prevention is better than cure" hima hai. Hwnkhe wngya swkangno chwng o je bemarno chwng jodi mwthagwi narwkma kha hwnkhe obo chini bagwi onek kaham wngnai. Tangkha obo ekbar wng thangnai to tei wngkoya. Ekbar jodi bemar manjak thangnai to chwng tei obo hamri maya. Hwnkhe aboni bagwino chwng o je ruk sorokya swkangno chwng obono chwng awareness khlainani dorkar, onek dorkar. Ang mone khlai kha. Hambai. Kaisa corona virus twi norokni amchaio kaisa awareness program khlaikha. Abo twi ang borokno belai hambai yapharo. Tamni hinbai takhuk tei bukhuk song, chwng mohai jorao. Tamni hinba mo kaisa belai kirima sisa beram. Tamni hinkhe chwng moni hoite yokna thangkhai chwng bibhinno bhabe chwng chinta dhara ma khainai. Tamni hinkhe tabuk norokno thajing norokno sai khena rikha, norok kaham khe bujinai di. Tamni hinkhe chwng bisi phano norokno ang koyo kaisa, mo hai kaisa mask rok thuklub di. Jodi bo kwrwi khai nogo chini je gamsa rok tongmani, abono kaham khe sabon bai sui nai akhunoi sob somoi totra phano ri tini khe abo chwng mo hai khe thuklubwi narwk di. Karon abo hai khlai khai chwng khoroksa hoite khoroksa o nogo hapna sikang bisa phano sabon rok bai kaham khe yak rok sudi. Suya khe tamni ba oro rogo chini bibanu rok tong thango. Chwng aro hoite no ruk sorai mano. Mo kaisa kirima sisa ruk. Karon tabuk nai nai di, mo ruk no kuno bithi barai tabuk sajak tei sramjaya kho. Aboni bagwi no tabuk bibhinno rokom chini sorkar rok saklai tongo, jate lok hakchal khe tongwi nogo habwi jate o ruk no hite muk tongna bagwi. Aboni bagwi nono koyo. Hwnkhe tei chini je chini Green River Society no ang koyo. Mo hai je kuno osubida para amchai tongkhai chini block o je control room tongo, aro number tongo, norok aro phone rok khlai di, jahate chini bororok bisi phano osubida ta wngthun hinwi. Tamni khe mo hai lockdown o chini borok belai ekdom obab osonota khlai tongkha. Khe ang miya phola ka thaka, phola ka bo nukmani masaya rok mang bisi nuk tongo, mairum rok kwrwi tongo, dal somosa kwrwi tongo. Hwnkhe mo hai tini chini Green River Society je agok phaimani uklogo ang borokno belai hambai yapharo. Tamni hinkhe mo hai jora rogo chwng yapri sera nango, yak bara je tongmani chwng chubachu rok ma rio, aboni bagwi borokno belai hambai ani kok aron pai. Chini bwrwi borok rok hwnkha hwnkhe chwng nogo, nokni nongkhoya karwi chwng nogo habwi ma tongnai. Jara chwla borok rok hwnkhe chwng ayang yang thana nango, bazar khaina nango, hai phano chwng 1 meter distance khlaiwi chwng borok bai borok nangya khlaiwi chalaiwi chwng sotorkoi chwng ma tongnai. Tei aboni poriborte chwng mask ma thupnai, baireni thangkha hwnkhe chwng nogo thangkhe sapan bai dino tin char bar chwng 20 minute khlaiwi chwng yak sui poriskar khe ma tongnai. O virus emon je khatarnak virus, tabukbo chwng chini Biswa Swasthya Songstha, World Health Organization rok se tabuk o virus no tabukbo bithi swnam mankho hwnwi chwngno declare yakho. O virus ni chwng onek kirinani dorkar. Chini Tripura hasteo o virus jodi no chini lukurokni bisingo masa ya khe ba mangnwi jodi no akranto wngwi habwi thangkha hwnkhe chwng aroni hoite mukti manani bagwi onek no chwng tap wngnai. Aboni bagwino chwng o virus ni hoite akranto wngya sanino chwng oboni sotorko tongnani belaino dorkar. Aboni bagwino joto chini o kami chwngo chwng belaino sotorko khlaiwi tongnani tabuk dorkar. Hwnkhe chini o awareness camp o phai sok paikha chini. Bo wngkha Pinkus Debbarma. Nongni mo kami rok hwnkhe? Kami khe ta ani kami khe ta Utlabari o. Hwnkhe oro Joychandra Sodar o tini lockdown ni mairung rina hin khanai, nahana hin phaima ta. Rina hin khanai. March mairung. Saban. Tei saban rok. Khe norok je omo hai ringjaya sak norok nok rok ni phatar rok ongkhor? Ongkhorya. Ongkhorna himo ongkhor se maya ta. Police phai buphaio. Dokan pato ma thaya. Hwnkhe hati rok no se nokha ta. Khe haini bagwi norokno sabo tini chubachu rikha? Oroni club rok. Level club, society club. Bo jagani borokni Bongni o nistai wngkha Joychandra Sodar para. Poschim Rajnagar. Hayung gwnangwi je jorao corona virus bemano twi kiri korok wngwi tongo, a joraono kwrwi nukhungni lukurok masaya manwngya wngwi tongkha lockdown ni bagwi. Hayung gwnangwi je jorao corona virus bemano twi kiri korok wngwi tongo, a jorao kwrwi nukhungni lukurok masaya manwngya wngwi tongkha lockdown ni bagwi. Aboni bagwino chamung masaya wngwi biyalo kwlaiwi thwiya twi obono naharwi juda juda haphangni bedek, police, thwrwng bodolno khobwi kubuni juda juda hoda chubachu motharok bwskango akoi phaiwi chubachu khlaiwi tonglaio. O naharmungno twino Salgra Krishnapur Gram Panchayatni adongrok kwrwi nukhungni lukurokno nangkukmani manwi khwnwirok bagwi rilaikha. Amchaini chairman saka, tongkhor jeswk jora twi kwchang kwchang wngya sak borok chubawi tongnai hinwi. আজকে এই সারা ভারতবর্ষে যে করোনা ভাইরাসের যে আক্রান্ত সারা বিশ্বে, এই আক্রান্ত মোকাবেলা করার জন্য আমরা সচেতনমূলক শিবির করেছি দক্ষিণ কৃষ্ণপুর গ্রাম পঞ্চায়েত থেকে। আর আজকে এই আমাদের পঞ্চায়েতের মধ্যে যারা একদম দুস্থ পরিবার, যারা কেউ নেই, তাদের মধ্যে যারা এপিএল রেশন কার্ডও নেই, তাদের মধ্যে যে ওই 10 কেজি চাল এবং কিছু সামগ্রী আমরা তুলে দেওয়ার মানে চেষ্টা করছি। কতজনের কাছে আপনারা এই জিনিস সাহায্য দিবেন আপনারা? কতজন? আজকে এই দক্ষিণ কৃষ্ণপুর গ্রাম পঞ্চায়েতে আমরা 150 মানুষের কাছে দেবো, আর আজকে 100 পরিবারকে আমরা এই সাহায্য করব। আগামী দিনেও আপনাদের এরকম সামাজিক কর্মসূচি জারি থাকবে? হ্যাঁ, আগামী দিন আমাদের যতদিন পর্যন্ত এই করোনা ভাইরাস থেকে মুক্তি আমরা না পাই, ততদিন আমাদের এই পঞ্চায়েতের যারা সদস্য আছে এবং এই পঞ্চায়েতের কমিটি আছে এবং জনগণ আছে, আমরা সব সময় এই পঞ্চায়েতের জন্য আমরা লড়াই করে যাব এবং গরিব মানুষের পাশে আমরা দাঁড়াবো। Luku kuthum laimarokno nornani bagwi Belonia bwkhakste pha Purbo Porishod tei Merchant Association ni luajimung bai Bongkor Muikwthwng Thaikwthwng hatirok norwi rijakha. Luku kuthum laimarokno nornani bagwi Belonia bwkhakste pha Purbo Porishod tei Merchant Association ni luajimung bai Bongkor Muikwthwng Thaikwthwng hati, Bongkor Twimani hati tei 1 number Tila Bharati Market ni Muikwthwng Thaikwthwng hati kubuni awar kotoro sejakha. Aboni bagwino swrangsal phungni simino kwtal thaio hati khlaijakha. 1 number Tila Bharati Market ni muikwthwng sejakha BKI thwngkholao. Bongkor Twimani ganani muikwthwng sejakha Belonia Rwngnokni thwngkholao tei Bongkor hatini Netaji Poly English Medium o khlaijakha. তো এই জ্ঞানোদয় ইংলিশ মিডিয়ামে নতুন করে বাজার মিলতে শুরু করলো। হ্যাঁ। তো এই যে এখানে ক্রেতা হিসাবে আপনাদের কতটুকু উপকার আর অপকার হচ্ছে সেটা বলতে পারেন? সেটা এখনের যে পরিস্থিতি, পরিস্থিতির জন্য আমরা এইভাবে করলে ভালো হয়, ডিস্টেন্স বজায় রেখে বাজারটা করার জন্যই সরকার এই ব্যবস্থা নিয়েছে এবং এটার জন্য সাধুবাদ, সরকারকে সাধুবাদ জানাই আমরা। বাজার শিফট করা হইলো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো আপনাদের এই শুরুতে আজকে কেমন চলছে বেচা কিনা? মাত্র দোকান খুললাম, আছে, আস্তে আস্তে চলছে। চলছে না? এমনিতে ব্যবসার তো কোনো হ্যাম্পার হইতো না? না, না। Lockdown salno kitingwi juda juda chamung bakjakha kwrwijak mase manwngya bigrarokno Julaibari Sikla Morchani adongrok. Lockdown ni salno kitingwi juda juda chamung bakha kwrwijak mase manwngya bigrarokno Julaibari Jubo Morchani adongrok. Lockdown khlai samung tangwi manya kwrwijak bigrarokno juda juda bwkha hasteni kwrwi nukhungni bororokni samo bwchakha tei logio tongnai Julaibari Jubo Morchani Mondol Kasku Keshab Chaudhary sakha, jotoi khungra bachi nukhungni bororokno chamung bakjakha Tini rwma hai kheno phainai salrogo bo haino borokno chubanai tei lockdown ni jwngjalo kwlainairokno borokni logi bo tongnai hwnwi sakha. আপনারা কোনো অসুবিধা হইলে আমরারে জানাইবেন, আমরা যাতে উপাস থাকন না লাগে, এলে আমরা এইভাবে বাড়িতে বাড়ি। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির থেকে আইছি। তো বিজেপি দলের যে সংগঠন, সেখান থেকে আমরা পাশাপাশি যদি আরো কোনো কিছু সমস্যা Bharat hakotoro coronavirus bemar phaimani logi logino hakotor hapang hakotor gwnangwi lockdown rimani. Bharat hakotoro coronavirus bemar phaimani logi logino hakotor hapang hakotor gwnangwino lockdown rimani. Aboni yagulono Tripura hasteni samung khai chanai lukurok mase manwiya wngwi birmano kwlai laimani. Omo hai birmani jorao hasteni juda juda thwngrwng bodol motha lukurokni ganao bwchalaimani. Omo haino Omorpuro sarang salo Omorpur Block Panchayat Somitini Chairman Mondi Debnath Rudropal tei Vice Chairman Shankar Anando Saha borokni talaini salary Omorpur bwkhakste amchaini Kaichar Panchayatni khung thamra nukhungno nangkukmani mairum dal alu thokrok bagwi rikha. Borokno karwibo phai manjakha MLA Ranjit Das. এই লকডাউনের পরিস্থিতিতে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রীও লকডাউন ঘোষণা করেছেন, ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীর সাথে সাথে ত্রিপুরাকেও লকডাউন ঘোষণা করেছেন। সেই হিসাবে এখন মানুষের জীবন একটা জায়গাতে বন্দি অবস্থায় আছে, কাউকে ঘর থেকে না বেরোনোর জন্য এবং কারোর সাথে জটলা বেঁধে গল্প করার জন্য না করা হচ্ছে। বাইরে থেকে যারা ত্রিপুরাতে ঢুকছে তাদেরকে চিকিৎসা কেন্দ্রে নিয়ে চিকিৎসা করানোর জন্য সতর্ক করানো হচ্ছে। সাথে সাথে গরিবদের পাশে দাঁড়ানোর জন্য আমাদের মুখ্যমন্ত্রী নির্বাচিত প্রতিনিধিদের আজ্ঞা দিয়েছেন যে আপনারা গরিবদের পাশে দাঁড়ান, কেউ অনাহারে অনিদ্রায় যেন না থাকে সে ব্যবস্থা করবেন। তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা আমাদের পঞ্চায়েত সমিতির তরফ থেকে আমি এবং আমার চেয়ারপারসন দুজনে মিলে আমরা ব্যক্তিগত আমাদের যে ইয়েটুকু পাই, আমরা যে অনারিয়ামটা পাই, সে অনারিয়ামের টাকা দিয়ে এবং বিধায়কের থেকে সাহায্য নিয়ে আমরা দরিদ্র মানুষের, 10টা পঞ্চায়েতের দরিদ্র মানুষের পাশে তাদের অনাহারের কথা ভেবে তাদেরকে সামান্যতম উপকারের জন্য আমরা চাউল, ডাল, তেল এবং আলু দিয়ে সাহায্য করার ব্যবস্থা করছি। সেই হিসাবে আজকে আমরা বিভিন্ন পঞ্চায়েতে ঘুরে ঘুরে তাদেরকে, এই গরিব পরিবারদের হাতে এইগুলি তুলে দিচ্ছি। তাহলে কি আপনাদের অমরপুর আরডি ব্লকের অধীনে যে সমস্ত পঞ্চায়েতগুলি আছে, সমস্ত পঞ্চায়েতগুলিতে আপনারা সেই অনুদানগুলি দিবেন? হ্যাঁ, আমরা একবারে 10টা পঞ্চায়েত আছে আমাদের, 10টা পঞ্চায়েতে আমরা দুইজনে মিলে ঘুরে ঘুরে আমরা সবার হাতে, দরিদ্র, অতি দরিদ্র পরিবারদের হাতে আমরা এই সাহায্যগুলো তুলে দেব। ধন্যবাদ। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok bithi mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Bubagra khor aguli bo phekjaknai manwi baniya khlai tongo samung sitra tangnairok tei aboni bagwi sikla hodarok bo twrwk twrwk kephek manwi bai kubulwi tonglaikha. Rajnok Leksomoni o patimung Thakur Chonggo tongnai Sitola Toli amchaio. Patimung thaio Maharajganj pharini police phaiwi borokno thanao tlangwi thangkha. Hasteni montri okra hasteno jotoni sai kuchuk haste swnamnani bagwi lukurokno kok sawi tongo tei obhiyanrok khlai kaham bwthaino manwi tongo, phiyaba aulini juda juda amchaio tangwi police rok obhiyan khlaiya tabuk swngmung achaima nukjakha lukurokni bisingo. Sikla hodano banchrina hinkhe police teibo obhiyan khlaina nangnai. Raida chaya twi phekjaknai manwi baniya khainairokno romna nangnai hinwi salai tonglaikha hasteni tongkosong lukurok. Sal kwdwkma jora romwi Omorpur bwkhak hasteni juda juda ADC village kamio tongnai Tiprasarok twini jwngjalo kwlai laijak. Sal kwdwkma jora romwi Omorpur bwkhak hasteni juda juda ADC village kamio tongnai Tiprasarok twini jwngjalo kwlaijak. O kamio twi nwngjaknai kaisano kol tongo, phiya khungbrwi chiba nukhungni borok o kolni twi nwngo. Abo waisa wuisu hamya wngwi thangkha hwnkhe twi ma nwngyano ma tongo je swnamya sak. Je kolni twi nwngo abo bo iron tongo, phiya iron gwnang twi nwngwi o kamini lukurok sak hamyabo wngkha. Yaksi haphang bisi nwichiba haphango tonglakha, phiya borokni jorao bo o kamini bororokni bagwi mungsa nwngjaknai twi sep khlai tangmanliya. Tabuk hasteo BJP IPFT haphang kwtal phaima ba bisikni laiwi thangkha, tabuk phano o kamini lukurokni bagwi kaham nwngjaknai twini sep khlai rwi manya kho. Kamini neta hwnjaknairok neta simi se wngna muchungo, phiya o kamini lukurok omo hai jwngjalo kwlai tong aborok khe siya. Tini bubagra non political motha hwnwi kaisa motha khlaikha, phiya o kamini neta hwnjaknairok bono se hamya hwnwi kamini lukurokno sawi tongo. Yango kamini lukurok le bubagrano se hamjago. Haini bagwi swrangsa Tipra Mothani adongrok dolsa thangwi Omorpur bwkhak hasteni juda juda kamio thangwi kamini lukurok bai kok salaikha borokni jwngjalno twiwi. Borok poito khlaio, bubagra simi se o kamini lukurokno nwngjaknai twini sep khlai rwmano hwnwi. Yagulo kamini lukurok kokthumnairokno tamo sakha nai naidi norok chini kokthumao. Pai kongnwi chong se sisi o kongtham kongbrwi jora pho se khe manung khamu na koi. Oh, robo sisi mo pai. Kongnwi chok. Kongnwi chok se ne. Eba twi do do thao ye twi kola no ya koi lisi ya khe bo tho a tho a khe bo phaiya. Oh. Se mo thao thang khe. Oh. Phaiya song thang nai. Tongare ai bitre pha ni musa kari kma mu sing kamo. Nondorani Riang. Para khe kma para se kamo. Dalak Sing para. Dalak Sing para. Hingke boro twi nuni ma lekhuk si rok. Para na. Para chukti se. Para chukti se ne? Oh. Nang. Prai 40, 45 rok le kanai rok bo twi kol ko hawa nungai jam jo. Oh, oh, oh. Hingke he ata nu sa sa khari pekare he. Lai rong ye ma kho. Lai rong. Aini mung khe bo Kendro. Bo kol no wa wa no tong thakha ang no snam jago. Nai di him bo paka phukrui. Sorkar no kailai ri phaikha, aro bo taro o kuno rokom khe sa ang se bo tube bai bo waksar pho go thelaiya ta. Aro bo kuno rokom borok no chwng khou nung lai ma tongo. Kuno kuno somoyo nosto wng thang buk bai khe bo bwrwi rok ma khouya, ang uchui thai snam bai bikhe sa ma khaunai. Aro khe bar bar chwng bo dei khe nosto wng lai tongo. Hingkhe ro ata, msa haksa ni bole phai twi khou nung phai phi. Prai 1 kilometer ni bwrwi se phai khau ya khau phai ro o. Hingkhe bo bini bade twi kaham mai thoi ar kau hana kene. Maya. Hingkhe bo ba twi phuse iron phuse tong thale ya ta. Chwng je bo bodot ni re, bo bodot nukmo bo pa iron sing mane. Abole chini bepar ya, abole iron, abole chuni sisou ya. Che khe ma bukroi. Acha, bethai khaksa ha chwng nang phai. Sida rangni para kabo neta se siklaio, neta se siklaio, siklai se akhe chwng pai to raja no so chaya sape chwng le raja no no asa tongo. Je raja rikhe se mainai, raja riya khe maya. Bethai khe khaksa ha, hingkhe. Kumale bro khe. Tei kuma ba. Se thang, duli ma se thang ma kui wo, duli ma twi tor wo se. Oh, oh, oh. Hingkhe bethai khe khaksa ha, biso nang je asi kosto khe nulai tongo, keha bo haste haphang ni sorkar bo phainai phaiya khe. Phainai phaiya. Chwng di, nung di, ang di ma chwng dopha no khakchang ye chwng kuno NGO yakma biya chwng keha Tipra Mothani non political NGO songsthan se chwng phainai phaimo bo ye nang de ba sinjila chwngno sak tharimo bethai khe khakchang ha, asinjila no chwng doni. Chwng khe Tipra Mothani se, Tipra Mothani keha non political NGO songsthan. Tini non para phaimo khe chini je tao sara Bharat borso se lockdown hin cholai tongmo ba. Masaya manwiya twi ho onek biman nangbai tongo. Chini borok khe to kwrwi se bisi bangmo ba, je hachuk rogo je thailik mukhung rok, bolongni tha rok, chokchaya khe laki rok, phachaya khe masaya tongo. Amo chwng keha Tipra Mothani hingke non political NGO songstha hingke keha berai ni phaimse nani para ma para hiya sa tongo sakmari. Rubber colony o tei para khe. Hingke ai bini mung khe kma phi? Ani mung khe Bobita Reang. Oh, khe nang tau je chwng nang thima phai mole nang le twi crisis mo e chwng nang twi le kheno le pe phi tong chwng sa sakmari la. Chule twi le je swkang bai nai se siklai se ma khulai o. Hingke tau ba khe twi mai ya tau bing bung khau twi na ha. Chwng khe je horni 12ta de na 1ta de na khe nai sama tonai no ha. Hingke nang thangyo kuno mane thangnai 25 bosor rajotto khe thang thang CPM sorkar, tau phai phi ha BJP jot sorkar, BJP IPFT jot sorkar, brang pho kuno twi ni bebosta le laya khote? Ehe, laya kho. Hingke nang je bodi khe tau o cholai tongmo nang para khungchi je twi nunai ma bodi khe twi ma khok pai nang para ni rok? Ro chule para 25 poribar ro kro hano khouno. Hingke nang khua rok le twi rok le mai thoya de ung ma? Mai thoya. Kola theha theha puni khe msa songmui na? 1 ghonta rok nango kola theha puni chini. Abo di khe se nang cholai le ma tongo na. Hingke twi rok le twi rok kulai phibo na? Boro na ano ma kuha tokhon twi kun di kheno. Hingke nang thimba para rok o naroi rok phaiye mane cha no twi twi khe ba onek kothin se kin khe ba ne. Kothin no. Hingke sorkar rok abo ni bai kuno bebosta se laya ne. Hingke nang bo ma khe neta rok je phai sung pai khe vote rok riphuno mari lekna khe vote rok le ne. Mario ma maria. Je nang tau joro nang Robor para deng kamo. Robor para o je tau twi mani tongmo sorkar le phai nai. Nai phaiya. Nai phaiya kho. Para ni neta rok pho maha pho sabo saya. Saya. Hingke neta rok le boro de twi nung phai? Neta rok boro no nung ma tong ha koi. Hingke neta rok le mane haphang sorkar rok no le kuno kok se mo tong phi. Mainai rok hisab mo tong phi no no. Kok sa ya le mainai hin pho. Ba khe sokno cholai le ma tong ha de. Ake sokno cholai le ma tong ha. Hingke nang purbe vote biskang wng khe ki rinai rinai supply khenai ma wngnai hinno sa no khe vote ma le ri ria ha. Abono tok khe ri ya. Ake no je si twi kuti surya pai khono chole khok nung ma tong ha. Hingke twi rok le emni le kaham de iron rok tu tongo ma? Tongo iron pho ma kwrwi phini abono no je tola kluk khlai rino ma nung ha je bo kola khua thaya bai se na ake nung le ma tongo no. Hingke nung le pakin phai bo. Butai bo chiyak ma chiyak khe nung le to sari le pakin phai ni. Nung sa saknari de. Tei tong phai no. Hingke to. Twi no ma twi chang twi twi khe nung ning phai na. Hingke nang. Twi se maya khe nai sabai ma tong to. Hingke ta nang bo 25 poribar twi khon phai khe line se rok ma tong na. Line ma rong. Sani wa khiro ma ma khau phai di. Sahani waiha rok, joi waiha rok khou ma tong na thi ma khau lai na. Hingke mukhu nini mung le kma phi nung sa sak sai gadi nini mung le kma. Ani mung khe Bimala Tiriang. Bimala Tiriang khe nini para khe? Ani para Purabor para no hai. Chwng khe Tipra Mothani se, Tipra Mothani keha non political NGO songsthan. Tini non para phaimo khe chini je tao sara Bharat borso se lockdown hin cholai tongmo ba. Masaya manuya twi ho bai onek biman nangbai tongo. Chini borok khe to kwrwi se bisi bangmo ba. Je hachuk rogo je thailik mukhung rok, bolongni tha rok, chokchaya khe laki rok, phachaya khe masaya tongo. Amo chwng keha Tipra Mothani hingke non political NGO songstha hingke keha berai ni phaimse nani para ma para hiya sa tongo sakmari. Rubber colony o tei para khe. Hingke ai bini mung khe kma phi? Ani mung khe Bobita Reang. Oh, khe nang tau je chwng nang thima phai mole nang le twi crisis se mo e chwng nang twi le kheno le pe phi tong chwng sa sakmari la. Chule twi le je swkang bai nai se siklai se ma khulai o. Hingke tau ba khe twi mai ya tau bing bung khau twi na ha. Chwng khe je horni 12ta de na 1ta de na khe nai sama tonai no ha. Hingke nang thangyo kuno mane thangnai 25 bosor rajotto khe thang thang CPM sorkar, tau phai phi ha BJP jot sorkar, BJP IPFT jot sorkar, brang pho kuno twi ni bebosta le laya khote? Ehe, laya kho. Hingke nang je bodi khe tao cholai tongmo nang para khungchi je twi nunai ma bodi khe twi ma khok pai nang para ni rok? Ro chule para 25 poribar ro kro hano khouno. Hingke nang khua rok le twi rok le mai thoya de ung ma? Mai thoya. Kola theha theha puni khe msa songmui na? 1 ghonta rok nango kola theha puni chini. Abo di khe se nang cholai le ma tongo na. Hingke twi rok le twi rok kulai phibo na? Boro na ano ma kuha tokhon twi kun di kheno. Hingke nang thimba para rok o naroi rok phaiye mane cha no twi twi khe ba onek kothin se kin khe ba ne. Kothin no. Hingke sorkar rok abo ni bai kuno bebosta se laya ne. Hingke nang bo ma khe neta rok je phai sung pai khe Vote ri phuru mai lekna khe vote le. Mario ma maria. Je nang ta joro nang Robor para deng kamo. Robor para o je ta twi mani tongmo sorkar le phai nai. Nai phaiya. Nai phaiya ko. Parani neta rok pho moha pho sabo saya. Saya. Hingke neta rok le boro de twi nung phai. Neta rok boro no nung ma tong ha koi. Hingke neta rok le mane haphang sorkar rok no le kuno kok se mo tong phi. Mai nai rok ni sabo le tong phi no no. Bharat ha kotoro coronavirus bemar twrwk twrwk bemar manjakmani mari bangwi tongo. Bharat ha kotor gwnangwi coronavirus bemar twrwk twrwk bemar manjakmani mari bangwi tongo. Oboni bagwino hasteni lukurokno chubachu khlainani bagwi koimung narwkmani hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Montri okrani koimungo hasteni tongkosong lukurokni simi chengwi juda juda baniya khainai tei motharokbo bwskango agoi phaimani. Swrang salo Tripura Rwng Sebok Mothani bwkhaktwi khok basi sai rang tei ONGC, OBC, Tripura Asset ni bwkhaktwi khok nwichiba sai tei baniya khainai Pradip Saha ni bwkhaktwi khok thamchi sai, Jogobondhu ni bwkhaktwi chiba sai rang hasteni rwng montri Ratan Lal Nath ni yago yapharwi rikha hasteni montri okrani phano rinani bagwi. Rwng montri saka hasteni lukurokni simi chengwi juda juda motharok rang simiya mairung dal thokno khobwi kubuni nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu khlai tongo hwnwi. Bo teibo saka hasteni hapang hasteni tongkosong lukurokni bagwi nwi thamchi tham rwjak rangni package saklaikha hwnwi. সবার কাছে আমি আহ্বান রাখবো একটা জিনিস, যতই যাই করি, এই রোগের একমাত্র ওষুধ স্টে হোম। এটাই ওষুধ বেরিয়েছে, আর কিচ্ছু বেরোয়নি। স্টে হোম, বাড়িতে থাকতে হবে একদম। বিভিন্ন রকম ব্যবসায়ী সমিতি তারা অটো দিয়ে বিভিন্ন গলিতে পাঠাচ্ছে, বা শহরের, গ্রামের বিভিন্ন জায়গায় যাচ্ছে সবজির জন্য। একবারে মার্কেটে যেতে হবে তারও কোনো মানে নেই, প্রত্যেক গলিতে গলিতে আমরা দিচ্ছি, ব্যবস্থা নিচ্ছি। সুতরাং ঐক্যবদ্ধভাবে এই রোগ থেকে আমাদের মুক্ত হতে হবে এবং লড়াই করতে হবে। Swrang salo Badarghat ni Chandan Barman, Ajit Nomono khobwi kubuni rok hoda chubachuni bwkhaktwi Badarghat o tongnai rail station o samung khainairokno chubawi kha. Swrang salo Badarghat ni Chandan Barman, Ajit Nomono khobwi kubuni hoda chubachuni bwkhaktwi Badarghat o tongnai rail station o samung khainairokno chubawi kha. A salo mairung dal tei mwkhwtwng thai kwchwrwngno karwibo kubuni nangkukmani manwi khwnwi khorok brwichi lukurokno bagwi chubai kha. মানুষের জন্য, গৃহবন্দী মানুষের জন্য তিনি চাল, ডাল, রান্না করা খাবার, স্বাস্থ্য পরিষেবা, প্রশাসনের সমস্ত সুযোগ সুবিধা দিয়ে জোরহাত করে মানুষের কাছে প্রার্থনা করছেন যে এই লকডাউনকে সমর্থন করে মরণ ব্যাধি আক্রমণ থেকে রাজ্যবাসীকে রক্ষা করতে আপনারা প্রশাসনকে সাহায্য করুন। সকলেই অবগত আছেন, করোনা ভাইরাস একটি মারাত্মক সংক্রমণ রোগ, সারা পৃথিবীতে আতঙ্ক সৃষ্টি করে চলছে। এই দেশকে রক্ষা করার জন্য আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী মোদিজি 21 দিনের লকডাউন ঘোষণা করেছেন। সেই লকডাউনের ফলে আজ ত্রিপুরার 38 লক্ষ মানুষ গৃহবন্দী হয়ে জীবনযাপন করছে। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi haban nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, haban nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.